Nyob zoo, los thaij paj ntaub rau nej saib dua na. Ntev ntev lawm tsis tau los thaij paj ntaub li los. Yog ib ce khaub ncaws plaub ntsug, plawv sev plaub ntsug ho suav tag nrho ces yog rau ntsug na yom. Tus ntiag yog tus ua zoo li no na. Nws yog ib ntsug ces ho lo ib co ntsais li no rau thiab. Sab tes los yeej ua ib yam thiab na. No yog ib ce khaub ncaws zoo nkauj kawg li os, leej twg nyiam ces xaj tau na. Kuv yuav muab kaus mom me ntsis rau nej saib thiab os. Ntawm no yog kaus mom na, no yog lub zoo li no no yom, lub no na, zoo nkauj li no. Thaum ntoo ntau ces zoo nkauj li no. No kuv tseem tsis tau muab nws lo na, no na yom. Ces tseem tsis tau lo, kuv tseem muab dai hlaws tag thiab kuv tseem muab koob rhais me ntsis rau no xwb. Lo tau ces nws zoo nkauj li no xwb. Tshuav lub no tseem tab tom yuav dai npib. Lub no ces nws ho ua li no na yom, nws ua kaum li no, nws ua kaum li no. Tom nraub qaum ces zoo li no, tag nrho thoob plaws saum no. Lub no yog size 21.5 na. Tseem yuav dai rau lub no na, ces lub no kuv tseem yuav xaws paj ntaub los log rau na. Lub dub dub no na yom, lub no size 22.5 lub no. Zoo nkauj kawg, dai cov hlaws no mas coj xub tshaj plaws na. Tshuav ob lub zoo li no tsis tau dai thiab na, yog leej twg nyiam los kuv tseem yuav dai rau nej os. Nej nyiam yam twg ces xaj kuv ua tau rau nej na. No kaus mom kuv tseem yuav ua xa rau lawv yom. Cov kaus mom tag nrho ces yog tsib lub os. Muaj peb ce khaub ncaws no tab sis kuv twb lo nplai tau ob ce ces muab xaws lawm ces tshuav ce no tab tom lo tau no ces ho los thaij me ntsis no, tsis khoom thaij li, thaij tsis laib rau nej saib li os. Los thaij me ntsis rau nej saib xwb lauj. No ces yog ib ce thiab yom, yog ib ce plawv sev ces nws yog cov ntsais no na. Yog cov ntsais plaub daim ntsais li no, ces koj yuav muab xaws lo no rau daim sev ces koj mam dai npib rau na. No yog lub dab tsho, ces no yog tus ntiag na. No yog kab ntiag, kab ntiag, no yog ob tug ntiag tus tes. Kuv xaws thaiv cuav li no rau yom. Thaiv tus ntaub cuav paj zoo nkauj no ces ua nuj zaub rau. Tso nplai dawb no mas tshiab tshaj plaws li thiab. Ces pas tas ces nws muaj tsaws zoo ces no yom, lo cov plawv huam cai rau ces mam li dai npib li no rau na, zoo nkauj. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tshaj plaws li. Ua ce ntawm no ces nws no yog ces paj ntaub choj ci nws nrum li Hmoob Lees na yom. Nrum li ntawm Hmoob Lees tsaus ntuj tsis pom tseeb kuv lam tsom me ntsis rau nej saib xwb. Hnav nrog tiab Hmoob Lees li no mas zoo zoo nkauj kawg. Ces no ces dai npib tau na. Leej twg nyiam cov hlab zoo li txoj no los kuv ua tau rau nej ib yam na. Nyob zoo nej os, los tsom me ntsis rau nej saib xwb os, yog nej nyiam yam twg los sau ntawv rau kuv tus fev sau Nkauj Sua Vaj li kuv tus YouTube no xwb os. Thiab kuv tus xov tooj no ces yog 99110624 na. 99110624 yom. Kuv tus fev sau Nkauj Sua Vaj phas xas Askiv os. Leej twg nyiam ces nug tau, xaj kuv ua tau tshiab rau nej na.